Okay, maupay nga oras, my dear viewers and followers. So, kaupod ko yana na naman liwat an aton very famous on social network, Facebook, an aton usa liwat nga vlogger dinhi ha Eastern Samar, content creator, the Batis ng Katotohanan, or Sir Richard Lupidok. So far, nag-stroll kami kakulop dida ha Barangay Pototan, maghupay liwat nga mga, mag-anyag nga mga pasyadahan an amon barangay. So, katitima pa la nami yana liwat bumisita hin usa nga falls, hin usa nga tourist spot dinhi han amon Barangay Potong. So, papakianhan ko hiya an iya 2 days staycation and one night dinhi ha amon barangay, kun ano an iya nagin experience. Siyempre, ita talaga may istorya. Maupay ngadi ha Barangay Potong, San Julian, Eastern Samar. Damo it ira mag-upay nga mga tourist spot ngadi. Ngan labot la, mag-upay pa hira mag-entertain, labi na hi Carling Latagaw, damo nga salamat han pag-invite ngan pagdara ha akon nganhi ha Barangay Potong, San Julian, Eastern Samar, kay na-experience ko, bisan kun hagrayo, labi na tiyanhi nga ira pangpang malulubog. Harayo hiya, pero worth it naman it imo paglinakat ngadi kay pagdating nim, kabongga talaga hit view. As in, matatanggal it imo kabutlaw. Pero, it ak la masisiring, usa nga di ko man dahi ngangalimtan nga wara man ak tagi hin alay. Imbis kunta nga mahuhuwas an akon kagul-anan, waray ko, wara man hin alay. Alang naman kami nga mga kasangkayan, mag-unay-unayay. Sa ngay-an it sunod, iyo pa nga nakikimbitar, tagyak ni hin alay. Bisan la it mausa. Charis! Yes, next time, magpo-provide na talaga ak hin men. Para liwat talaga mawara it aton kabutlaw. So far, asya naman it akon kinahanglan nga nabisita kita usa nga lugar. Oo. Karuyag ko may-ada men ko nag-iinom maihap. Oh, bisan man la kahampang. Yes. Oo, kahampang. Nag-i-enjoy ak so far. It iba siguro nga kabayutan. Ma-enjoy kasi talaga pag may-ada. Ambot ano it hiya nga klase nga medisina nga nakakahuwas man dahi kapagalan. Asya man it ak dako nga pakiana, dama, nga di nababaton ni Batis ng Katotohanan. Yes. Damo nga salamat, Batis ng Katotohanan, han imo pagbisita nganhi. Damo-damo nga salamat, dama, Carling Latagaw. Mga viewers ko, dama, paki-follow hi Carling Latagaw. It iya, kuan, igta-tag ko hiya. So, makikita niyo it iya profile. I-follow na la hiya, tapos paki-share na la, dama, it iya mga videos. Thank you. So, ako, dama, my dear friends, followers, karuyag ko naman liwat i-shout out hi Batis ng Katotohanan nga i-follow niyo hiya, i-subscribe. Ngan, syempre, it iya mga uploaded videos, pag-comment naman kamo para mas humataas it iya engagement. Damo nga salamat.